í kafla 3.1 að það eru verið að fjalla svolítið meira þess að búlegan segðir. Og í rauninni það sem ég að tala núna, að ég bara fara svolítið dýpra í búlegan eða kannski hnykkja betur á þeim, þess að búlegan segðum eða rökreglum. Og ég líka þess að spá meira í hvernig yfsetningarnar virkuðu. Við sýndum alveg hvernig yfsetningarnar virkuðu, en til þess að við töluðum ekkit það að það væri margar yfsetningar eða það væri yfsetning inn í yfsetningu og svo framvegis. Og það það sem við erum að skoða núna, þannig að það bara verið að fara dýpra í það efni. Og ég ætla að byrja því að skrifa hérna bara eitthvað see out, píla, píla, true. Sem sagt, hérna erum við með, ef við getum alltaf sett, ég geti sett inn see out eitthvað 21 eða, þá myndum bara skrifa 21, ég geti sagt see out 21 plus 4 eitthvað þín lít, þá myndum væntanlega skrifa 25. Og hún myndi sem þetta reikna niðurstöðu segðarinn og skrifa það út sem að segðin skilar. Sama hátt, þá geti ég verið að skrifa út einhver búlegan gildi og ég geti skrifa til dæmis see out true. Og þegar ég skrif út búlegan gildi, að þá kannski er menn hins á því, sem það kemur hérna bara út 1. Og málið það að þegar við skrifum út búlegan gildi, þá skrifar hún 1 ef það er true og 0 ef það er false. Hún skrifar ekki út true og false. Skrifar 1 fyrir true, 0 fyrir false. Þannig ef ég myndi nú segja see out false, þá kemur vantarlega 0. Jú, það kemur 0 hérna. Og hérna, þannig það það fyrst að bara átta sig á því, þegar við erum að skrifa út búlegan gildi að það kemur ekki að true og false, bara maður fatti hvað er að skýja. Nú, ég get búið til hérna einhverja búlegan breytu, sagt eitthvað test, nú þetta búlegan breyta sem heitir test og ég ætla að setja eitthvað false inn í breytuna og ég get þá náttúrulega að skrifa bara sem sagt þannig að væntanlega kæmi þetta nákvæmlega eins úti þekki að það bara nú ég að skrifa út innihald einhverja búlegan breytu og af því að innihaldi false að þá skrifast 0. Ok, þannig að nú getum við sett einhverja svona. Og þetta væri kannski ágætis leið, ef þið viljið vera að prófa svona rökseðir, hvað er skila, að þá getið bara búið til svona forrit og svo getið sett inn einhverja segð hérna og svo bara sjáu þið, hvað kemur út úr þessari segð? Kemur trú eða kemur fólks út úr þessari segð? Og til dæmis, ef ég myndi nú segja hérna, hvað myndi trú eða fólks? Ég væntanlega mynd, já, hvað myndi þetta núna skrifast út? Trú væntanlega, af því að eða virkin skila trú eða öðru hvorum megin við. Eða myndi sem þetta ekki skrifast trú, heldur myndi skrifast einn. En það væri sem þetta gildi trú. Svo geti ég sagt eitthvað svona og hvað myndi nú skrifast út? Eitt segir einhver, allir sóttu við það. Ég er satt ekki búin að fara í gegnum það, en málið er að alveg eins og með hérna, sett virkjana plus og mínus og það, að það er einhver forgangur á virkjunum og hvað sem er plus og mínus er framkvæmt á eftir margföldun, deilingu og módulus. Í þessum er og virkin framkvæmtur á undan eða virkjunum. Þannig að framkvæmdaröðin hér er því, það myndi byrja því að tekka á ja, hvað gefur false and false. Það er vantarlega false eða ekki, það þarf að vera trú báðum megin. Þannig að þetta gefur false og þá kemur trú or false, hvað kemur það? Það er trú eða ekki. Þannig að það myndi, test hefur þá gildi trú og það myndi vantarlega skrifast 1. Við getum sett hérna svona sviga utanum til dæmis ef við viljum láta eða virkjan framkvæmast fyrst alveg eins og með talnasegðirnar þá getum við nota sviga til að afmarka eitthvað. Núna myndum segja trú eða false, það gefur trú og svo myndum segja trú and false, það gefur væntanlega false, þannig að núna væri væntanlega false sem að kemur út úr þessu og það skrifaðist væntanlega 0.
sem gerist. Sem sagt, við þurfum alltaf að vera að spá inn á forgang. Og ef þið eru að skrifa einhver svona búlegan segð sjálf og eru ekki viss hvernig forgangurinn þá getið þið alltaf bætt við svigum. Þannig að hérna, ef þið eru óörugg, þá getið bara bætt við svigum og hérna, eða þið getið bara testað hvernig það að virka. En sem sagt bara með búlegan segðirnar nákvæmlega eins og með talna segðir, þá náttúrulega skiptir máli forgangurinn og við verum að spá í hvað er framkvæmt fyrst. Og þegar við verum að spá í hvað kemur út úr svona, að þá verðum við náttúrulega alltaf að, bara alltaf að taka eitt skref í einu, segir bara ok, næst framkvæmist þessi virki, hverju skilar hann, þá þetta eftir, hvað framkvæmist næst, hverju skilar það, og bara hjekki gegnum, alla segðina með því að taka alltaf einu og einu aðgerð í einu, nákvæmlega eins og tölvan í rauninni að gera. Einhverja spurningar þetta? Næsta sem ég vildi fjalla að og verið að fjalla í bókinni að við getum gert eitthvað svona sagt til dæmis sem sagt við getum tekið talna gildi og sett í búlegan breytu og hún kvartar ekki yfir því og það er stundum sem að þegar maður er að gera eitthvað svona órökrétt eða það sem manni finnst órökrétt þá með þessi tök að þá fer hún að reyna að hugsa fyrir mann og í rauninni tagbreyta. Það sem að skýður hérna, hún myndi segja, ok, þetta búlegan gildi og þetta integer. Sum forritunar mál myndi bara segja, ok, þetta bara villa. Og væri kannski ekki órökrétt að hugsa það þannig. En C++, hann, það reynir að sem sagt, túlka töluna sem búlegan gildi. Það segja að það tagbreytir inn integer tölu yfir í búlegan gildi yfir í búlegan, já hérna og hún nota þá reglu að ef það 0 þá túlkast það sem false en það skrifar 0 þegar það false ef það eitthvað annað 0 þá túlkast það sem true þannig að það sem myndi gerast hér að hún myndi taka, segja hérna ok, hérna komin integerin ég þarf að túlka það sem hérna búlegan gildi Nú þetta ekki 0, þá túlka þetta sem trú. Og þá myndum við rauninni setja trú hérna inn í þessa breytu sem heitir test. Svo myndi ég skrifa hérna test og það inn í heldur trú og þá myndi ég skrifa state út eða hegi að því hún skrifa trú sem 1. Þannig að 0 túlka sem false, allt annað túlka sem trú. Og hérna, þannig ef ég myndi nú prófa þetta, þá veist ég að segja, það kemur hérna 1 sem þýðir trú þá. Kannski ástæðan fyrir að við erum svolítið að hnykkja á þessu, það er þessi algenga villa, menn eru oft að gera óvart þessa villu að reyna að setja integerin í búlegan og þá túlkar hún integerin sem eitthvað búlegan gildi og menn fattar kannski lítið hvað er að skýja. Ég tók, allan einhver tíma tók ég hérna þetta dæmi, sögum hérna ég ætla að segja int, kávall st, segjum bara að hún sé jaft og 12, þetta var hérna og ef, svo ætla að segja, og ef að klukkan 12 og þá ætla að skrifa út að sé hádegi, Þannig ég segi hérna if kallst jaft og 12 þá ætla að segja eitthvað cout píla eitthvað hádegi svona kannski ég segi bara hérna líka else eitthvað, ekki hátti ok hvað myndi skýr núna væntalega kemur hérna 12 vegi eftir 12 þannig að það trú og þá skrifast væntalega hátti Ég vel gætna að setja þessa tvípunkta. Svona, takk. Nú, og það kemur hátti. Nú, ég get náttúrulega sett hérna eitthvað annað, 13. Og þá vantala kemur ekki hátti.
Nú síðan kemur þessi villa sem svo algengt að við gleymum munina á gildistöku virkjanum og samanburða virkjanum og gerum svona ef að klukkustund ég vil lesa ef að klukkustund í aftur hátti en það ekki þannig sem við ættum að lesa við ættum að segja ef að klukkustund tekur gildi hátti hvað skeður það núna með þetta sem við vorum að fara yfir á það þetta þýðir Já, þá setur hún 12 inn í KLST þannig að það kemur bara væntalega 12 hérna innan svigans og við sögðum ef það einhver svona innan sviga þá vill hún túlka það sem búlegan gildi og þá kemur þetta hvernig túlkar hún 12 sem búlegan gildi túlkar hún það sem trúiða fólks þannig að 12 sögð, allt annað en 0 var túlka sem trú þannig að hún myndi túlka það sem trú þannig að hér myndi hún segja að það væri hádegi, eða ekki Og þá skilum við kannski af hverju, þetta svo mikilvægt þessi hérna sem vorum að tala að það var tvö samasem en ekki eitt samasem. Þannig að væntanlega myndi skrifast hérna hádegi eða ekki. Þó að ég hefði byrjað á því að setja klukkustund samasem 13, af því að næsta sem ég gerir að setja 12 í staðinn. Og ef ég hefði bætt við hérna eitthvað síðátt KLST, þá væntanlega myndi skrifast 12 þannig því að ég búin að setja 12 hérna inn í KLST þannig að nú kemur 12 hádegi og 12 þannig ok við erum klára á því ef við reynum að setja integerin í búlegan gildi hvað skýður þá túlkar integerin þannig að 0 túlkar sem false og hérna allt annað túlkar sem true og ef ég nota ofar gildistöku virkja í staðan fyrir jafnt og virkja þá bara nákvæmlega það sem skýður, gildistöku virkin vinnur eins og hann á að vinna, þann tekur það sem hægra megin og setur hann í breytunum sem vinstra megin. Spurningar þetta? Eitt saman sem merkir gildistöku virkin, taka gildi, taka það sem hægra megin, setja inn í breytunum sem vinstra megin. Það eitt saman sem merki. Tvö saman sem merki, þá vorum við að bera saman það sem sikkur megin við, einhver tvær tölur, eða eru eins, til dæmis einhver tvær tölur, eða eru eins, þá skilur hann trú, eða eru ekki eins, þá skilur hann fólks. Það eru tvö saman sem merki. Nú, við getum sem þetta leikið okkur með þessa búlegan við getum verið með eitthvað svona og hvað myndir sjö starri en sem sagt við þurfum að vera viðbúið því þegar við erum að vinna með svona að þá getum við fengið alls konar svona búlegan segðir sem eru ekki bara svona einfalda eins og þetta heldur að við getum verið með eitthvað svona til dæmis hvað er þið heildar niðurstaðan hérna nú þá verðum við bara að fara gegnum þetta sem að sikkur með og virkjana og verið eitthvað sem að túlka sem trú eða fólks KLST í aftur 12 það trú 7 stærri en 11 það væntanlega fólks þannig að heilda niðurstaðan þið fólks hér eða ekki Hvernig munið þetta þessu hér? Hvað þýttir þetta hér? Ekki áttu. Hvað kemur núna heldar niðurstaðan? Klukkustund ekki áttu 12. Það trúið að fólks? Það fólks eða ekki? Þetta klukkustund í áttu 12. Þannig að fullerin í klukkustundinni ekki í 8.12 false
Með þá kemur fólks hérna úr fyrri, trú úr seinni, en að því það ofvirki, þá myndi þetta vera fólks í heildina, eða ekki? Þetta, hvað kemur út af þessu? Þetta þýtti að það ekki var nægilegt að vera trú öðrum einn. Þetta hérna trú, eða ekki? Klukkur, nei, þetta 7:11, það trú. Þannig að nú erum við með eðavirkjan og það nógu að sé trú öðrum einn. Og þá verður, hérna, hér heildaskilyrðið, það ekki trú. Við getum testa svona, við getum líka skrifa sé át bara trú. Sé át false. Þannig að við getum séð hvort að þetta sé trú eða false. Hvað sagði þið að það koma út þessu? Trú, það ætti þá að koma einn. Já, það kemur trú að því ég skrifa bara textan trú. Þetta er kannski ekki. Svona. Hvað skrifast nú út? Það þarf svona svolítið að þetta ekki æfa sig í þessu með þessa búlegansæður að spá í og með því að bara taka alltaf eitt í einu. Þetta gefur fólks eða ekki? Þetta gefur trú. Upprófnum er ekki því til nótt, var það ekki? Ekki. Það breytti trú í fólks og fólks í trú. Ekki satt er ósatt og ekki ósatt er satt. En nú er ég með að, fyrst reikna ég, hvað kemur, hérna er ég með sviga. Fyrst erum við að spá í, hvað kemur út úr þessum sviga hérna? Hérna er, þetta er trú, þetta er fólks hérna fyrri og þetta er trú. Þannig að það sem kemur út úr sveganum að því það er eða á milli, þá er nóg að sé trú öðrum einn, þá kemur trú út úr sveganum. Eða ekki? Þannig að svíin gefur trú og ekki trú verður þá fólks, eða ekki? Þannig að það sem er inn í if-setningunni myndi gefa vandalega fólks. Það er fyrst þá að trú út og svo breytum því í fólks. Hvað segir þið? Það var eitthvað að segja. Það er hann ekki við bara þú veist þú en að einnig svíða. Hvað segirðu? Þetta spáði þetta hérna merki? Já, bara þetta er ég, en ég er ekki eitthvað og merki. Já, það eru tvö og merki. Það er og. Þetta var hvað? Þetta er eða. Tvö strik er eða, tvö og merki er og. Já. Og var framkvæmt undan eða ef það væri nú í beinni runnu, bæði eða og eins og við vorum að gera á þann. Ég hef einhvern veginn á tilfinningur ég sé ekki að ná núna í gegn svona bara með því að horfa á andlitin. Er þetta vil ég rétt upp hönd þeir sem að finnst þetta bara að vera óskiljanlegt? Ok, allavega engin sem þú eru rétt upp hönd. Þannig að þetta er skiljanlegt. Ég gerir ráð fyrir því að þetta sé skiljanlegt og það sé ég að ná í gegn. Ok. Þannig að við þurfum bara að hafa tök á þessu og hérna ef þið allan að ná þessu ágætlega þá held ég að séu búin að ná tök á þessu. Hérna þannig að nú erum við búin að svona fjalla aðeins meður þess að búlegan segðir og reyna að gera svolítið flóknara heldur við vorum með daginn. Og bara nákvæmlega eins og þegar við vorum auðinu með talnasæðirnar, þá þurfum við alltaf bara að spá í, taka eitt skrif í einu, bara hvaða virki virkar næst, hverju skilar hann, og síðan hjakk okkur í gegnum sæðina, hann taka til við erum komið með endalega niðurstöðu. Og það virkar alveg eins með búlegan sæðir eins og hérna talnasæðir. Næst sem hann öllir sér smá út í þarna í bókinni,
Hvað myndi þetta gefa áður en ég held Þetta myndi allavega gefa það sama áðan. Það því ég búin að bara bæta við tveimur neitunum við.